Tiapu ngaolan üwangpa me, Uttarakhand she minpu State Formation Day. Hatüopa nyih me, hatüopa nyih teman jing Prime Minister Modi peiyange 8260 crore hatüopa state me yewang yengoipu shemelam phe linglak jingne she, teman jing Prime Minister Modi-e hatüopa state jingne she hüke-e phayangki she ipu hatüo china tamnang. Nyi shepupa ngaolan me Kuki-Zo insurgent group shepu Kuki me ngohpu hatüo phaolan India pu minister lan phei meeting yahwante iman-e hatüo Kuki me ngohpu phaolan ipu-a, toman Kuki to Manipur phei yoiyoi ne iman to hüke-e separate state yahkei she wante, teman jing Central Minister lan-e ipu-a, hükepa yephaolak yang hüyangpoi, hangai upai japa lingpa pei she, ipei ja she ipu hatüo china tamnang. No, hatüo minister, Central Minister lan ipu-a, sa hüke-e situation yemeipe Manipur me ngohwante, numante yoi ne state pha kema, state ja me state nyi ne tam ngailak-a iman jingne tao yokpu toishao ja ne menglak yang she, imante hüke-e tingkhak-e yangki sheyangki iman shitama sheyange hüyangpoi, hangai development jingne, numan jingne hangai lam japa aptam hama she, hatüo Central Minister lan-e hüke ipu china tamnang. Lüm shepupa ngaolan me Punjab jing MLA ja te rape accuse ne mengpu ngenang, iye phunge ngampu toi lingpu ja she, taowa hangke ipu she she kema iye i sheko yahyang phei te, ülao sheko to sheko manya she loyange iye phunge ngampu toi lingpu jingne she hatüo sheko-e ite cheating ne mengpu jingne she, iye hatüo sheko-e ite hatüo MLA te hüke-e case file ne mengyangki sheyangki hüwante police lan-e i yame peiwante, hatüo police lan-e i toilak jingne she encounter ne menglak jingne she hüke-e yonge ngangyangki sheyangki taowa hangke shingpu she she kema, hatüo MLA te defend ne menglak jingne she i jing public kahtalan ngaiwante police lan-e la ino keppe hüke-e khongkhangyangki sheyangki. Tüo jingne she hatüo MLA lo taipu Australia me ngohnang shenang sheyange Australia jing India me hatüo Punjab kahta ngohnang, hatüo Punjab kahta-e i hatüo Punjab kahta Punjab me ngohnang she tai ngohwante hüyangpoi, mok she hatüo Australia media me hüke-e news channel me ngaiyangki sheyangki, hüke-e ite yepenpu te penpu ja she accuse lakayange, i penpu ne mengyange court me hüke-e, üno police lan kaiye ite toilak jingne she hüke-e ngangpu jingne she i üyin yelak jingne she iye hüke-e Australia te phatte India pu phatte India kahmük mepu phat tai Australia me ngohnang shenang ünepa jam ite hatüopa court me bail tüoyang phei nakshih India te la ite pu tüo china tamnang. Peli shepupa ngaolan me, hatüo West Bengal me wangpeng peli ngoipu sheko naha ja te i lomsa tong wante mok she, ju te ju hei mük shita te lümyang phei kahtalan peiyange ite toimeng ling tüoyange, hatüopa naoya no toimeng sha lingpu ne yejepe iman-e kidnap ne mengyange pho teyange iman-e dustbin hatüo mak wünpu nyekhok sha te hanyange ngohpu yang she iyangki. Tüote BJP lan-e claim ne mengpu-a, Mamata Banerjee ngohpu hatüopa hatüowa Mamata Banerjee-a iya, ya hatüo BJP jing government yeje, i BJP jing alliance yeje, tüo jingne she BJP lan-e Mamata Banerjee ante ngohpu kahtalan-e ki toimeng lingpeang she BJP lan-e Mamata Banerjee minmeng ne hüke-e ngangpu ngenang. Nga shepupa ngaolan me Nagaland student lan scholarship yetüope ngohpu jingne she hüke-e pangpa ngohyangki iman-e sokali phakei ja sheyange yephape ki pangpa ngohpu jingne she, han nganyih student lan lainyüo nahalan hüke-e protest ne mengpu hatüo china tamnang.